deall bod hyn gallu fod yn amser eitha anodd I rhai ohonoch chi wrth geisio penderfynu ar ba cwrs dych chi eisiau wneud, ond ar ben hynny, os dych chi am wneud trwy gyfrwng y Gymraeg. I fi yn enwedig oedd hyn yn eitha sialens I wneud y penderfyniad, gan taw fi yn unig sydd yn gallu siarad Gymraeg yn y teulu ac efallai bod rhai ohonoch chi yn yr un sefyllfa â fi, ond yn wir, dim angen poeni achos bydd llwyth o bobl eraill yn y brifysgol yn yr un cwch â chi fyd. A trwy ymarfer, mae fe'n dod yn llawer haws. Mae yna llwyth o gyfleusterau a chefnogaeth ar gael o'r coleg ac o'ch darlithwyr yn y brifysgol, felly wir dim angen boeni. I fi wedi cael llwyth o brofiadau newydd yn barod megis y siawns I fod yn lys genad. Dyn ni wedi bod ar tripiau amrywiol a cael socials gwahanol hefyd, so chi'n cwrdd â loads o bobl newydd a mae wir yn peth gwych I wneud. Yn amlwg, mae yna'r ysgoloriaethau ar gael fyd sydd yn help mawr pan ych chi'n myfyrwyr mae unrhyw arian ychwanegol wir yn helpu, a'r siawns I gael y tystysgrif sgiliau iaith sydd yn gwneud I chi sefyll allan pan dych chi'n mynd am swyddi yng Nghymru. So, wir mae fe'n gyfle ffantastig I chi, felly pob lwc wrth wneud y penderfyniadau ac ymarfer cymaint ag y gallwch chi achos mae fe wir yn wneud y byd o gwahaniaeth.